zaka 31 zapitazo, tukamba za zaka 31 zapitazo, kukanjedza mu mzinda wa Blantyre kunali munthu Basiano Baulen amene munthawi imeneyo adayamba zoma kuza luso la ana odziwa kusewera masewero a mpira wa miyendo kapena kuwaphunzitsa ana kuti akhale osewera apamwamba ku masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Basiano Baulen Abau akhala kuchita izi kwa zaka 31 tsopano mdziko muno ndipo sanasiye. Mkuluyu pano ali ku Bangwe. Ndeti kamakamba za national team ya Malawi ija lero anthu akamati Fisher kanda chinaziko nkanda timba maplayer ambiri amene adalowa pansi pa mkuluyu. Basiano Baulen analiterala. Basiano Baulen analogulisa zitumbuwa pa Chichiri Primary School. Basiano Baulen lero amakhalira kukhala ndi ana tsiku ndi tsiku youth football. Kodizi a Football Association of Malawi akuzidziwa nanga angamthandize bwanji mkuluyu kukwaniritsa masomphenya ake. Ndine Nkonzi komanso mulutsi wa program ya Ntedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Langa dzina ndi coach player Peter Forte. Alole akane wa Times Group. Tiyeni tikhale limodzi. Abau mulibwa Ndilipo kai zikuyenderani? Ine zikundiendera. Mulipo? Ndilipo ndithu inene. Kuti kumuzi ndikuti Abau? Ine kumuzi kwathu ndi ku Cholo kulichenza tikamapita cha kukhonjeni kuti mati kwanamiwa. Kuti mupezeke kukanjedza 1996 mukupanga za youth football chinachitika njani? Mavuto kumuzi atachuluka tinaganiza zoti tiyang'ane green pasture. Ndipo poyang'ana green pasture tinakapezeka kuti tafika kukanjeza. Kukanjezaku tinayamba ndithu ntchito ya nyumba kwa mkulu wina wache chunga amagwira so ntchito kuno anali editor. Magwira ntchito kwa mkulu ameneyo. Adapita kupita kulilongwe, adasamuka kupita kulilongwe. Ndi nazaona kuti ndione kuti ndichita bwanji. Ndi mwamwayi napezeka kuti ndinayamba ka business ka tailoring. Komanso tailoring yokhayo yayi timagulisaso ma freezers. Kuteko ife tinali anthu oyambirira amene timagulisa freezers mu stadium. Freezers kumatenga freezers makatoni ochuluka kumagulisa mu stadium mucha. Tinali ifeyo. Anthu akamamenya mpira akamaonera mpira azigula nthawi imene tilipo anthu ochepa. Timagulisa so freezers mu school ngati Kulimbi Primary, Chichiri Primary, Pakanjeza Primary, yetu nkani yaje ndi. Kuti muyambe zophunzitsa ana chichepere masewero a mpira mchaka cha 1996 zidayamba motani? Imeneyi kuti ndifike pomakhala ndi maganizo onena kuti ndiyambe za mpira chifukwa chonena kuti ine ndimakonda kuonera mpira. Koma nali wachimizimizi koma ndimakonda kuonera mpira ndimazaonera ndithu pa stadium pa. Ndiyeno pamapezeka kuti matimu aja pena samachita bwino. Pena amachita bwino. Ndiyeno ineyo ndinakhala ndikumaona kuti kodi timu ikachita bwino chimene chimachitika ndi chani, kodi mpira umayenda bwanji kuti ikafike kuti timu yawina. Ndiye ndimaona pamene paja kaya ndi Bulesi ikawina timaona kuti kodi move ya bweresa chigoliyo yaenda bwanji. Ikaluza kodi wachinyisa uchazachitika bwanji. Ndiyeno pena nali ndi chikhumbo choti kodi amenewa ndingafikire kuti ndiawuze kuti komatu izizi ndi zimene zikumapangisa kuti ujeni timu iluze kapena timu yawina chifukwa choti inachita chonchi. Mwayi umene usungapezeki. Ndiye pa chifukwa cha chimenecho ndinaona kuti bwanji ndipange timu ya mpira ya ana kuti ndiziyesera zimene ndinaona zija ngati zingatheke. Ngati terala ogwira ntchito ya nyumba ogulisa visits. Kuna ndi mapepala auphunzitsi wa mpira wa miyendo. Zimenezo ndiye sinakhalipo ndi mapepala. Ngakhale panopa
ngati ndapangisidwa kafusi ndi chaka chomwe chitwa ujeni andani awa akumwenda koma zaka Benjamin kumwenda kuti mulibe pepa lainaliso saka 20 chakuti maphunzitsa zimenezozo ndimangophunzitsa anthu aja chifukwa choti potenga maphunzitsi kuti akaphunzire anthu aja amatenga ndimtenge wakuti ndimtenge wakuti koma nozi mthu ngati zimenezozo ndizonena kuti kumeneko kwa maziwa kuti ineyo ndimachitazi chifukwa maprofessional amene amenya m'Malawi muno ambiriwa achina Jimmy Zakazaka achina Fisher Konowe achina Alan Kamanga achina Moses Chavula amene achina Peter Mponda umwe even achina George Sangala anthu amene ajawo ndoti ndi maplay ineyo ndithu sikuti ndi maplay mukudula panjira amene ajawo ndi maplayers oti takocha ife ineyo ndakocha pakanjeza ground pacha timu yanji imachedwa Bounds United ya ineyo player ma professionals aja kuti mwafuse kuti Bounds United akuzani kuti ndi team ndipo ndachita contribute ma professional amenya pakati pakunali achina Yobe of course sama menya timu yangayo amamenya matimu yena koma ineyo ndamene no ndinapanga influence kuti matimu aja yambike azizamenya kukanjeza amamenya kukanjeza chifukwa choti ine ndimakhala kukanjeza ndi timu yanu ya Bounds iyo matimu amachokera Blantyre City yonse ino kumakamenya kukanjeza ndipo weekend imene ndimakhala ine kukanjeza Saturday ndi Sunday mufunse anthu amene akuziziwa bwinobwino akuzani kuti mumazaza ana kuchokera pena ango ili yonse ya Blantyre kumakumana pakanjeza ndinu munali terala munali ogwira ntchito ya nyumba kwa achunga nthawi ya background maipeza kuti ndimayesesa chifukwa chinthu chineyo ndichoti ndimachikonda ndi pasi pa mtima cholinga changa ine ndichonena kuti ndimafunisisa tikamaweonera World Cup siku lina tizaone Malawi national team ili ku World Cup chimenecho ndi chimene ndinakhumba khumbo lanu ndilotani Malawi national team World Cup ija tikamaonera izipezeka kuti Malawi so ili momwemo ndiye zimene timafuna zimenezo zizatheka zimenezozo nzotheka koma kuti chimene chikungosowa ndi chilimbikiso chifukwa anthu ambiri akugwira ntchito imene ija yokocha ija chifukwa choti pali ndalama apasidwa ndalama pena pache akufuna ndalama koma pali anthu amene oti tinangobadwa kuziyikisa kuti ifeyo kaya tizafa tili agalu chonchi kaya bokosi silizakhalapo koma Malawi football ikhali pamwamba ndikumva malipoti kuti mukhoza kukhala munthu amene ndinu ochepekedwa lero tikamakuonani tikamakumana mtaunimo kuti abawo awo ni munthu ochepekedwa mulibe kanthu ati wakusawisani ni mpira nzoona ineyo wakusakisani motani pafupifupi 95% ya ndalama zomwe ndimapeza ineyo pa moyo wanga zonse chibadwire changa zonse zinalowa kumpira ineyo ndalama zomwe ndimapeza ngati ndingapeze ndikuti mwina ndi 5% imene ndingadyepo koma mpira wandisaukisa koopsa koma panopa ineyo ndili dede kumwalira kaya simuzandigulira bokosi zilibe kanthu mubwere mamawa Saturday kuchiwembe kapena Friday mazulu mukapeza kuti ana under 10 under 8 under 10 under 14 azaza pa ground ponse pacha chifukwa chonena kuti sitinganene kuti tikufuna mpira wathu ukhale wabwino ngati anthu fe sitikuchita china anawa ma transport imapasa ndinu kapena drama kochera ka sweet ka banzi kanthochi mumagula inuyo ma transport sanene kuti ndimapasa chifukwa chonena kuti anacha amakhala oyandikira pa ground pacha ena mu Chiwembe ena musochi ena mukajeza Chigumula Bangwe machinjiri ndiye makulu awo amatha kumatani kumapasa transport komano pamakhala kuti makochezena oti andithandizire chifukwa sindingakocha anthu 50 koma chakudya chimachokera kuti chakudya choti ndije mwina adya anacha kena kake chimene basi kamene ndapeza ine ku ndimapasa anacha inuyo kunyumba kumuli ndi banja baba kunyumba ku banja anatisiya zaka zapitazo linatha anakusiya anatisiya
Anakusiyana ndi mwalira anakusiyana ndi nanga. mmozi basi Ali kuti mmozi ali ku South Africa wankulu bwana. 22 Simunapeze somayi. sina Tinene kuti mwakwatira mpira wa ana. basi Mpira wanu ndi mkazi wanu ndi ana kwa basi. Under 8, under 10, under 12, under 14 kumankhala under 17 akuti mumayenda ndi mipira. Mabwera nayo kuti mzimu. mipira ndabwera nayo Iriwo. ndabwera nayo iyo ndaisiya apo yo Ko muli mipira? Kuti nzindiko akuti muli mipira amene ndipatsa chimene. muli mipira kutera apa pamene ndikutena pano ndikupita kuchileka ku Karibu Academy Karibu Academy Mukatani. kumene koko ataona zimene ndimachita anandiwuza kuti ndizikathandiza skulu imene iyoyo kukhaniya za sports Mumalandira kwa kanga chepe. amachita kanga chepe ndithu mipira ndi imeneyi. ndimene Abawo. Mumangoenda ndi mipira chonchi basi kumangoenda ndi mipira. Munthu wamkunga ndi mumangoenda ndi mipira basi. Kutero kupamene papa ineyo ntchito yanga ndi imeneyo basi. Basi. Iniyo maganiza za mipira. Basi. Bawo. Anyamata wakagula amagulitsa ku matimu ena. Kapena timaona kupita ku matimu ena. Amakulipira ni ndalama. Imeneyo Peter Forte ndi mavuto kutero ko ineyo ngati muti mumve kuti ndazimangirira. Nkhani yaje ndi imeneyo. Tikumapanga ma players yaja kupita munga ndakuzirani kuti Bullets reserve ija yo wina ija ndachita contribute ndine koma kulemba kupita uuzidwa kuti olembani ujeni kalata kuti mukupempha training compensation kulemba kalata ija kupita koma uyendera mpaka na sabato kutha osayankhidwa koma ena akangopita upeza pompo apa sibandalama achina wandraziso amachita zokhazo koma ekhaya kwapitisira player upeza pompo akukupasilatu ndithu kanga chepeko iwe kukagula mpira timauza kuti ife ndalama sikuti tikukadya iya ndalama zitikukagulaso equipment ina kuti tikupangireni maplayer ammawa ndiye vuto limenelo ndipo ndilalikuluko basi kutereko kuli maplayer ndithu kumene koko aoti tipange tifuse koma palibe chikuchitika limenelo ndiye ndi vuto ko basi lalikulu. Abawu panopo timu yanu ya Bounce ilipo inata. Pano timu ya Bounce ilipo tinangosintha zina. Okay. Pano timayichula kuti Bangwe Community Sports Development. Malipo? Bangwe Community Sports Development. Mayamba bungwe lotisira boma? Sikuti bungwe limene lili tingatine kuti ngati bungwe eti. Ku Bangwe nditachoka kukanjeza kupita ku Bangwe. Chifukwa choti kukhala nkajezamo kunayamba kuvuta chifukwa choti kumafuna zambiri. Ndiye tinasankha area yomwe tingathe kukwanisa. Nditakafika ku Bangwe anthu anandilandira bwino kwambiri. Adaona kuti amachoka ku Bangwe ko kumakamenya ku Bounce United kukanjeza. Ali awabwera momwe muno. Ndi ali momwe muno. Ndiye zinasangalatsa anthu aja kwambiri. Ndipo ineyo atandilandira bwino ndinaona kuti ineyo apa anthuwa tiathandizire. Tatifotokozerani ana akafika chimachitika ndi chani mumatani nawo kwa zaka 31 zapita zamakamuchira zimenezi mwachita motani ndi ana. Okay, chimene chimachitika ana aja akabwera pa ground ifeyo mwana aliyense timamulandira. Kaya samenya bwino mpira kaya amamenya bwino mpira chifukwa anthu makocha anzanga timapusisika. Timati tikamona munthu kuti akumenya bwino mpira ndiye timati uyuyu ndiye ndi wabwino. Wina akulephera control timamuchita sideline kumutaya. Koma zimenezo sizoyenereka kutero ya. Zoyeneka kuchita ndi. Zimene zimafunika mwana uja ngadali ndi chidwi kuti akufuna kumenya mpira. Zinsiyena azibwera azimenya. Chifukwa chachazongo chanati practice makes perfect. Mwana uja ndithu akamamelero kumenya akulephera control klasi swa ba munalo wamo. Tikamba zimene. Si mwana na Chingereza apa kuti azungu amati practice makes perfect. Yakumva ngomba kwa Chingereza. Then bali klasi munalo wamo kucholo kwanu munalo klasi. Iya nakulo wakonkunu. Munalo ndalo. Kucholoko nachokako ndi sanapite ku school. Mwina wani yoka. Komano nditabwera kuno kuona kuti anthu amene akudya bwino
ndi oti analowa Then mkalasi makala wala kuti ndi basi napita pa chichiri kukapempha kuti abale olobe ndili abambo bwanji mundilole ndilowe mkalasi pachichiri paja anandikana napita palimbi primary palimbi primary ahedi apamenepo anali anjira ya Goma ananena kuti ano munthu uyu ngati akufuna kuphunzira teni timulole ndi anandilola napanga 8 yanga pamenepo kuyambira wani nangofikira 8 nanga abambo wanga angakayambeso form 1 standard 1 nangofikira 8 yomweyo nangofikira 8 ndiye tizikhala panye munthu mulalikira wani kucholo iya zinazo ndi akuziwa ndi Mulungu koma ineyo ndi mulafikira je nangofikira standard 8 from 1 standard 1 2 3 4 sinatali sinapange tukoma nitafikira 8 yo ndinapanga bwino ndithu mpaka nakapasi nakapeza ngakhale nsanasankhidwe ndinapita na miyango private nakapanga form 1 form 2 napita ku girls private inali mulelwezi moja nakapanga form 3 ndi form 4 form 4 yo ngakhale kuti makhonzedwe aje anali azibwirikiti acha koma ndinakafika mukati form 4 makhonzedwe azibwirikiti ndi otani nanga si ma points aja kumakhala mwina sate 7 sate choncho ndi naona muli naye MC ya abaulen munthu yambira 8 iya kodi chinthu duka chifuna chimachitika chabwino tikambenoza ana amene mwakhala mukuphunzitsa mwatifotokoza za maina amene mukuwakumbukira kuti adzera m'manja mwanu munthu omwewa ina chimene chakazaka palibe maina generation ilo imene iyi generation imene ilipoyi ndipo ineyo Peter Ford ndikukuza lero pakamapita zaka 5 Malawi national team yonse ija izakhala timu yanga malipo Malawi national football team ija main team ija imene ija izakhala timu yanga yo kama players yanga ukhawo the next 5 years chifukwa akamatenga pano pa under 17 under 20 oti akuchokera kwa ine akumakhala mu kamulu sikuti anthu ona under 17 under 20 or under 20 akupita ku region 5 apa lima player inde apa muzangopita siku limene lina kumene kucha ndikuti under 20 kupita ku Namibia inde anga apezeka mu mmene mucha ndipo osatiso masewera olo akamamenya ligi ya African Hebrews under 20 mmene mucha akamatenga man of the match akatenga kuti muyi man of the match akumakhala kuti wachokera kwa ine anadzera manja mwako akazatenga so kwina akoso akumakhala kuti wachokera kwa ine kuteko timu imene ya under 20 imene ikuma menya bwino kumachita compete kumakhala kumwambako ndekuti imene yoyo mwina ma player 4 or 5 atenga kwa chifukwa ifeyo ti ma player uja akamafika zaka 16 amakhala kuti ali woopsa kwambiri atapya amakhala atapya chifukwa choti timayambisa ali ang'ono zaka 8 mutati mubwere muzapeza kena akaje kuti ulumpira ukuti unyamule ukulephera koma wayamba kale amene akamazafika zaka 14 amakhala ali bwino kwambiri inuyo mukuganiza kuti chifukwa chani timu yathu ya Flames ikungombwita timu ya Flames ikumbwita chifukwa chache ndichonena kuti ku Malawi kuno anthu ifeyo timafuna kuti tikapasidwa ntchito zizichita kuoneka ndithu kuti izi zinthu izi ndi zaine zawa zija ndazisiya. Alright, in other words, there is no continuity. Juina na bwera nalekera hapa iwewe mbere mbere zibira kumafuna kufufuta uyambe zako ndi tima fufuta ndubwera sombo cholinga chonena kuti afford asamazi zamme kuti awatu ngakhale akuwina koma timu yo zipaso zwana panga ndi abaule mwaona zimene zozo ndezi kupangisa timu icha kuti siku lililonse tizikhala kuti tikupanga timu akabwera wina tikupanga timu mpaka na zaka nkumata ineso munakhalepo ndilingaliro kuti mwina muzakhale pena pake ku farm kunja mwina ku youth football kuti mwina muzidzaona luso lokuphunzitsana mukhale pansi pa farm mukhale pa ticket simunampembepo free to haiya ucha kuma nani kumuzoti takilemba ni ntchito kwaniyo kapena yeye amadziwa zimene machita as free to free to amaziwa zimene machita inu apa amaziwa ndipo free to ndi amene akuziwa kwambiri chifukwa even free to ali mukajeza ali mwana
iya iyo timu yathu yo watrainapo achina Kaspark Jangali amene ujayo anali player wanga wanda 12 mukanjeza nthawi imeneyo kunali Bounce United a president awota Nyamilandu amene ajawa akumenya Wanderers akuchokera ku university kuja amatrainera Wanderers matrainera pa Chichiri primary school papa ground paja amada asanayambe iwowo kutraina timayamba ifeyo Bounce kutraina kena kwazibwerapo iwo ndizonena kuti pafupifupi aliyense sanganene kuti sakuziwa mato apa utaone muno mwakhala kumalilime kachiromwe chikakuthawa watu kachiromwe katakasiyani ndiye Fleetwood zimene wathandiza ndizonena kuti analamula anthu aja kunena kuti inu awa pa ground pa alolere musapasa maminisi ena ache ana uzungulira dera lino azitha kupeza thandizo kuchokera mwa amenewo ndimaona kuti pamenepo anagwira nsonchi kuchiwembe kutraina ni matrainer chabwino mwina chifukwa cha nthawi kocha amene mampatsa ulemu kwambiri kali watatu mlayi muno ndani patakali pano ka current generation kapena mwina apa mbuyo patsana ujeni makochiwa wapa mbuyo Elia Kananji chabwino Elia Kananji amandipasa chidwi fuka mutati mumuone sese zochitika zache sikuti ndioti khala ngati kuti mwakuti komano akandi mwayi nthawi inache namona anagwirapo bulesi watenga ku Kasbek kapo inate chita zodabwisa watenga ligi ni Kasbek anakagwira soka ndi wakazi watenga su Kasbek anakachita zodabwisa ndimamuona kuti amene yuyuyu ali ndi kaluso kena kache kapadera chabwino akakhala ena wande ndi anyamata awawa monga ngati Peter Mponda Peter Mponda mudati muyang'ane mene inalile bulesi season yatha ija zinali zosakhala bwino anapita ku Silver kuja Silver from nowhere kukhala timu yoti yopereka chiopsezo mukona wasiya Silver ija look at Silver now wabwera ku bulesi mukuiona bulesi bene kupangikira kusonyeza kuti benga khale munthu uja maplayer wa akulu eni achoka amulitiana komabe ikumapereka bize moti apapa kampikisano kalipo kodi kunja masapota timu yani ine ni masapota to Liverpool kumalawi kuno ni masapota bulesi kuyambira lizo bulesi yo ndeke kuyambira nthawi imeneyo nabwera nkanyeza chifuka ineyo timu ili yonse yovala zofira ndimaona ngati ndi bulesi malipo timu ili yonse ikangovala zofira kaya Malawi national team ije ikangovala za red ndimaona ngati ndi bulesi bwana zonena kuti ndisiyanise namba kusiyanisa dumu ujenda Red Lions ikangovala uje ndiye chimene chimandidabwisa china ndipyesa so mtima kuti ndiyambe za mpira chimenecho kuti ino bulesi lero yaluza koma zulo lije inamenya bwino so pano mene mkaziwa kuti mene maluza ijadu ndi Red Lions si bulesi mochedwa mimene jadu ni Malawi national team si bulesi munali mochedwa mukuona ndiye bulesi inayamba kuisapota ndithu pakanthawi nemwe school mwana standard 8 nayamba standard 8 usari kumusikwe kumusiku sina yamba ndiye pamakochi pajawina ndi uyu uje ndani Inosi Chatama kuli Inosi ujani mamuna Inosi ujadu amene ujadu ndi mamuna pamene namuonera kuti ndi mamuna chifukwa iyo amakhala kubangwe ineso ndimakhala kubangwe ndapanga develop mpira kwambiri kubangwe mutati muone zaka izi timu ina ili yonse kaya ndi yakuzuzu kaya yakuti mupeza player wakubangwe alimo mwanimvese ndi Inosi uja atamuuzidwa ku bulesi kuti inu akulu mbwere muzakoche bulesi reserve anaona kuti ineyo kuti zindiendere bwino ndi anatenga maplayer awo anatenga ina mbangwe momo koma maplayer amene anatenga iye anatenga 3/4 ya maplayers amene anachokera ku timu kwanga ajama wina 7-0 aja amene ajawo amene anu Chatama mapansi pakupika anapika ndi apauleni koma kuti Chatamayo ali ndi luso chifukwa maziwa kuti uyu ndi player wabwino uyu ndi wabwino chifukwa kumixa kokha kujaso ndo ndi chito
manivese tikuoneka ngati kuti ndikuona nthawi apa tukhala ngati kuti tafika ndithu kumapeto kwa program imeneyi. Tili mphindi zochepa kwambiri. Pali china chimene sindinakufunseni chimene makazi oti munganatha kuchilongosola program ino pa chitukuko cha masewero ampira wa miyendo achisodzera kaya kulikulu program ino? Chimene chilipo ndi point chamuna ndinanena ichayonena kuti amakochi a youth akamona munthu wina wache pena pache controls kuvuta chani sibwino kunthamangisa chifukwa munthu uja akapanga kawiri katatu amazapeza kwabweramo. Mwachisanzo pali McDonald Lamek ndi player wathu amene uja munamuyambali zaka zimene amene uja zaka ndiponso zithunzi kabena ndikutubizirani chithunzi chache amene uja ali ndi zaka 8 anayamba ndine Lamek akumenya national team pano ndi wanu. Koma nthawi imene yoyo sikuti anali kuti munthu ndi wampira iye alipo amene analipo wampira iyeyo pena akaitana nsacheteni game nthawi yakuti magaezi kumabwera basi iye akachedwa anthu tikakhalapo chepa amwene menyani. Koma ndikunena pano Lamek madolo onse wanalipo nthawi imeneyo atili nayo kumbuzimo iyeyo Lamek ndi uja yali kuja mpaka na national team yamba mpaka na national team ndiye munamuyambali zaka 8 munamusiyala tafika zaka zimene ali ndi zaka 16 mwaphunzitsa 8 years mukuphunzitsa mpira chatamayo akupita ku Ujeni anako chaso tu yantopa anatenga ma players iye uchandozindikira anatenga ma players ojogera kwa ine achina chimwemwe ya City chifukwa tukuli anatenga kupita nawo kocha kumene amakocha kucha kena kono kunapezeka kuti anthu aja zatali kumene kuja zaende abawo inetu kucheza nanu mprogram inoyo ya Nteza Time Sport zandisangalatsa kwambiri mokuti sininayembekezere kuti tikoza kucheza motere chatokozeni kwambiri kwa munavala suti yabwino lapa ndikuzitumbuka munkavala ipa chichiri primary kokulisa zitumbuka auli inose ndipongolo mwamphunzitsa mpira mukanjezamo kuti tu anthu amene tiwaphunzira mpira kwa ine amene ndaakocha ineyo ndopa onse achina yamikani mogeni achina blessings mpokera ma player na Ujeni ekhaya icha mwina ma player kapena 7 8 akujogera kwa apa kufikira siku lina pokha chauta akalola tidzakhalanso limodzi program ina ya Nteza Time Sport. Lero tinali ndi Basiano Baulen Abawu Mwini Bounds, 31 years in service of youth development in as far as football is concerned m'Malawi muno. Kodi afamu mukuchita naye chani Bawu? Ine ndikupempheni kuti mupitirize kuona ma program otsatira. Bye bye.